atu hein hela, atu hakarak hatene uitoan kona-ba notísias balu ne'ebé maka ikus-ikus ne'e liuliu loron haat ka lima liubá kotuk sai kona-ba Bayu-Undan taka permanente. Terus ha'u mós hatene katak ita balu. Ha'u ko'alia uluk lai ida kona-ba asuntu ou notísias kona-ba Bayu-Undan taka permanente. Atu klarifika de'it katak Bayu-Undan em termos de produsaun la'ós loron rua, loron tolu ba kotuk mak taka, para tiha kedas ona iha 4 de junho de 2025. Ya. Tinan kotuk parese ne'e duni iha Konsellu Ministrus ha'u relata tiha, depois ha'u mai aprezenta ba média katak ami hetan notifikasaun husi Santos, hanesan operadór ba Bayu-Undan nian, ho nia parseiru sira, iha kedas 4 de junho de 2025 nian ne'e para tiha ona produsaun. Katak desde momentu ne'ebá, la iha ona produsaun ba, ou para ona produsaun iha Bayu-Undan hodi rendimentus ka osan atu tama ba governu Timor-Leste nian mós para kedas iha momentu ne'ebá. Ne'ebé ida akontese iha loron haat ka loron lima ba kotuk ne'e, ne'e la'ós buat foun ida. Ne'e asuntu ida mais tékniku ona, katak depois de para produsaun ne'e, kompañia Santos reprezenta hanesan operadór ba Bayu-Undan nian, reprezenta nia parseiru sira, tenke halo programas téknikus, detalles kona-ba oinsá maka sira ikus mai tenke husik plataforma ne'e, i depois de faze sira tuirmai, iha prosesu decommissioning ka desmantelamentu ekipamentu sira iha Bayu-Undan nian ne'e, kuandu aprovadu ona, por faze husi Autoridade Nasionál do Petróleu, sira sei neineik desmantela, maibé ha'u temi tiha ona, ha'u temi tiha ona ne'e katak governu Timor-Leste hamutuk mós ho Santos, ho parseirus balu-balu ba, ko'alia hela posibilidade atu halo kontinuasaun de produsaun Bayu-Undan nian, tanba produsaun ida ho métodu ka ho mekanizmu ida antigu nian ne'e, ida katak kadoras ba Austrália ne'e mak para tiha ona iha dia 4 de junho de 2025. Maibé ita agora iha diskusaun namanas hela ho Santos, ho parseiru seluk ke iha interese atu iha posibilidade kontinuasaun de produsaun Bayu-Undan nian, rezerva sira ne'ebé maka sei iha Bayu-Undan nian, ita sei tama fali mós ho Judith nian, rezerva de Judith nian, ho seluk-seluk espesífiku hanesan Kelp i Biofuturu, para uza fasilidade Bayu-Undan nian, hodi prodús no prodús kadoras dala lori gás ne'e mai Timor-Leste, ba ema ita agora hodi halo indústria downstream. Ne'e prosesu ida-ne'e la'o hela. Entaun ne'e dehan saida, ne'e katak parte balu husi plataforma ne'e sei la desmantela. Parte ne'ebé maka la presiza, maka parese sei ka balu iha média sosiál barak liu. Nia haree tiha hamate be eletrisidade be, parese ne'e control room nian. Ne'ebé, ne'e mak akontese. Ne'ebé, ne'e prosesu normál ida, naturál ida ke tenke ser akontese, mas ha'u haree husi diskusaun sira-ne'e, ne'e halo ema preokupa barak liu tiha, entaun ha'u presiza, ho imi-nia prezensa ne'e agradese, ha'u presiza halo klarifikasaun uitoan. Detalles liu imi sei bá hasoru prezidente ANP, se bele, ba, para atu mais detalles kona-ba tékniku. Maibé atu hatete de'it, ne'e akontese ida be dehan para ona produsaun, la'ós foin para, para tiha ona tinan kotuk. Agora daudaun ne'e ita ko'alia hela oinsá maka iha tinan tolu, haat, lima oin mai ita bele prodús ida fali, husi duni Bayu-Undan ho Judith nian, ho mekanizmu seluk, la'ós daudaun kadoras ba Austrália, maibé mós mai fali. Ekipamentus ne'e la desmantela, ne'e? Ekipamentus iha Bayu-Undan. Balu desmantela daudaun, barak sei iha ne'ebá, depende ba ita-nia estratéjia ba futuru nian, no mós akordu ne'ebé sei halo ho Santos ho parseiru ne'ebé interese. Se ikus mai la iha ida interese kedas para atu dezenvolve fila fali rezerva ne'e, entaun Entaun, iha posibilidade karik ita sei desmantela hotu, maibé fiar katak, i ami agora ko'alia, por akazu la'ós ko'alia de'it, Santos hakerek tiha ona mai ha'u katak sira interese hakarak atu halo kontinuasaun de produsaun no mós halo CCS. Entaun, ami agora halo hela akordu integradu ida para atu bele tama iha negosiasaun. Ministru, ekipamentu ne'ebé daudaun Produsaun para tiha ona tinan kotuk. Mina la maran, mina sei iha ne'ebá. Ministru, hanesan ohin dehan ekipamentus balun hahú desmantela ne'e, sira ne'ebé desmantela karik ladún importante ona ba. Sin. Ida espesífiku imi sei bá ko'alia iha ANP, maibé ida ha'u hetan relatóriu maka katak FSO, Floating Storage and Offloading Facility ne'e maka agora iha prosesu laran hela para atu desmantela. Ida seluk-seluk ne'e sei tahan lai to'o estratéjia futuru kona-ba atu lori kampu ne'e ba oin ka, atu para permanente, desmantela ka, ne'e sei mai faze, ne'e. Desmantelamentu de'it ne'e presiza tinan 5. La'ós buat ida hanesan ne'e de'it. Mas ekipamentus ne'ebé desmantela ne'e ba parte governu nian ka kompañia nian? É kompañia. Kompañia. Prontu, tuir akordu sira anteriór ne'e, é kompañia. Ministru, mina seidauk maran ne'e mais ou menus sei iha kuantidade ne'e sei iha barril hira? Ita rasik Timor-Leste, liuhusi Timor Gap, maibé mós agora Ministériu intensifika loos ekipa de negosiasaun, ekipa tékniku sira para halo estudus maka'as liután, aprofunda liután. Ita haree ita iha posibilidade se bele kontinua prodús iha Bayu-Undan nian ne'e bele to'o 1 TCF, 1 TCF ida. Ne'e tékniku liu, 1 TCF ne'e trillion cubic feet. Ida prodús ona iha husi Bayu-Undan nian ba Darwin LNG ne'e 3.2, 3.4 TCF. Ne'e katak ida iha hela be Bayu-Undan nia rezerva laran ne'e, rezerva laran ne'e sei iha um terço ida hanesan ne'e, sepertiga ida hanesan ne'e, husi rezerva ne'ebé mak prodús. Ne'ebé ne'e relativamente boot. Ne'e relativamente boot, tau tan ho Judith nian, ne'ebé mós 1 TCF ita halo ona, bele poténsia sa'e tan, Kertih nian, ami haree hela estratéjia no diskusaun para atu tau hamutuk atu halo produsaun. Ministru, tuir entrevista ne'ebé maka GM ohin halo ho traballadór ne'ebé maka servisu Bayu-Undan katak mina seidauk maran totalmente, sei iha 2000 barril hanesan ne'e. Prontu, ne'e sira balu servisu ne'ebá ne'e, sira balu ne'e, mas sira informasaun husi rezerva ne'ebé mak ne'e mak boot hanesan ne'e. Importante mak ita, imi haree traballadór rasik mós servisu ne'ebá mós hatene katak sei mina ne'e sei iha hela uitoan. Mungkin la barak loos ona, mas sei iha uitoan hela ne'ebá. Ne'e atu konfirma de'it ita-nia statements ou ita-nia assumptions, ita-nia, ita uluk kedas, ne'e la'ós foin. 2015 kedas, se imi sei lembra, o balu seidauk sai jornalista karik, 2015. Uluk ami iha Timor Gap, ami halo relatóriu ida ba momentu ne'ebá Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Rui Araújo nia tempu, ami hakerek tiha ona katak Timor Gap, reprezenta Estadu, fiar katak di'ak liu Bayu-Undan nian ne'e aban-bainrua transfere mai ita, tanba rezerva iha ne'ebá sei iha. I agora ita prova daudaun ona forte tan, cada vez mais forte katak rezerva iha ne'ebá sei iha, produsaun mak para ona desde tinan kotuk, ne'e? Exelénsia, ita mós haree katak sei bele halo produsaun. 2000. Ne'e, 2000 ne'e ita-boot sudah be, tanba ida temi, ha'u ko'alia ne'e 1 TCF, ne'e? Exelénsia, ita mós haree katak governu Timor depende liu ba iha Bayu-Undan. Karik prosesu negosiasaun ida-ne'e mak sei kleur, haree katak orsamentu hela 18 bilhões. Karik oinsá ba oin sustenta Estadu nia nesesidade? Bem, ne'e kestaun boot ida. Tinan barak ita dependente loos ba Bayu-Undan, maibé mós imi hatene esforsus iha setór hotu-hotu, ya, tau setór petróleu, minerais nian, halo nafatin. Kualkér governu ida ke karga iha Timor-Leste nian sempre tau atensaun ba atu haree meius hotu-hotu, ou bele dehan alternativus, misalnya dehan alternativu, di'ak liu komplementáriu sira, setór komplementáriu sira hotu para atu bele dezenvolve ita-nia ekonomia, no mós sai hanesan fonte ba rendimentu, primeiru ba Estadu, bele finansia atividades orsamentu Estadu nian, no mós bele jere atividades ekonómikas hodi bele hadi'a ekonomia Timor nian. Ne'e sempre, esforsu ne'e sempre iha. Governu ne'e mós tau atensaun maka'as tebes ba esforsu ne'e. I se ita haree didi'ak, esforsu ne'e atu la'o ho di'ak tebetebes ne'e, xave boot ida maka setór infraestrutura. Tanba ne'e mak imi hatene ita-nia planu de dezenvolvimentu estratéjiku ita tau pilár tolu importante ida maka dezenvolvimentu infraestrutura nian, sosiál, no mós ekonomia. Entaun, iha ne'ebá mak imi haree, iha nonu governu ita tau atensaun barak tebes ba infraestrutura, hodi bele sai hanesan baze, hodi ikus mai investidór sira ka ita-nia ema rasik, ita balu ne'ebé maka aman sira iha foho hakarak atu lori modo, lori buat ruma mai iha Dili, buat sira-ne'e, uza infraestrutura sira-ne'e, hodi bele transporta sira-ne'e, hodi bele halo atividade ekonómika. Investidór sira atu mai fali mós, sira presiza dalan, presiza modo, buat sira-ne'e hotu lai. Entaun, ne'ebé governu tau atensaun maka'as ba ida-ne'ebá. I ne'e faz parte esforsus ne'ebé mak ita sempre halo, uluk kedas, maibé nonu governu tau atensaun boot tebes, hodi bele ikus mai iha fundasaun ka baze ida forte ba ita-nia ekonomia, kualkér setór de ekonomia, bele agrikultura fali, bele turizmu fali, ka setór sira mós bele uza infraestrutura sira-ne'e hodi bele dezenvolve nasaun. Husi ne'ebá mak ita bele neineik, maibé beibeik bele ikus mai bele hatama rendimentus em geral ba Estadu, no mós ajuda kriasaun de oportunidades ekonómikas no kampu de traballu. Maibé ita mós hatene katak nonu governu tau nafatin mós atensaun di'ak ba nafatin mós dezenvolvimentu setór petróleu no minerais, tanba ami fiar katak iha dékada rua ka tolu oin mai, ita nafatin setór ida ne'ebé mak bele hatama osan barak liu, barak liu. Buat hotu bele hatama osan, maibé ida bele hatama barak liu no lalais liu ne'e setór, terlebih setór petróleu no minerais. Entaun, atu halo ida-ne'e, ita mós presiza investimentu barak, ida-ne'e maka halo ita hela, se semana imi hatene ona, Sua Exelénsia Konsellu Ministrus aprova ona, atu ba faze ida firma kontratasaun nian, atu estrada ita tama faze mós kontratasaun ona, hodi ita harii iha tinan oin sira-ne'e mai, tinan rua, tinan tolu ita bele uza hotu. Indústrias, refinarias, petroquímicas, planta LNG, ita halo daudaun hodi bele insentiva ka bele motiva, bele provoka atividades ekonómikas barak liután, luan liután, no mós ikus mai bele hatama rendimentus ne'ebé maka proporsionalmente boot liu, barak liu, lalais liu ba Estadu Timor-Leste. Exelénsia, mungkin masalah minerais, jadi mana yang mana kadang rupanya harus prosesu eksplorasi. Sin, ha'u foin tun duni husi Manatuto, onde desa Albain ba, haree murak rai Timor-Leste, ita-nia kompañia nasionál, ho nia parseiru husi Xina, halo hela perfurasaun atu konfirma ninia, tanba ita hatene iha ne'ebá iha mármore, mas mármore ne'e ninia volume, nia espallamentu to'o iha ne'ebé, nia rai-okos tama tun karik ba rai-okos ne'e to'o metru hira, buat sira-ne'e, ita presiza estabelese hotu para ikus mai iha dadus téknikus ne'ebé maka balu ne'ebé maka bele fiar, hodi bele halo kálkulu ekonómiku no halo konkluzaun kona-ba komersializasaun ba esplorasaun ka esploitasaun ba mane. Ita karik iha Subaun ki'ik, Subaun boot ne'e, agora daudaun atividades la'o hela, i iha fulan hirak mai, antes fim do ano, ita bele iha ona konkluzaun sira serteza, hodi ita bá avansa ba dezenvolvimentu tinan oin mai, kuandu ita tama iha faze dezenvolvimentu, klaru, osan tama ona, kriasaun kampu de traballu, atividade ekonómika. Se ita la'ós haree de'it ba malu, ita haree mós ba manu-miis, ita haree mós ba osan nian, chromite, copper, depois minerais, rare earth elements, elementos de terras raras, elementos minerais rikus sira importante iha ne'ebá. Agora daudaun esplorasaun sira la'o maka'as tebes, rai ho kompañia sira ne'ebé ita fó lisensa sira-ne'e, hetan supervizaun ho monitorizasaun QSTP husi AMM sira. Ne'ebé, atividade ne'e mak ita halo para, ao mesmo tempo bele kria, para fó ita dadus ne'ebé maka di'ak kona-ba ita-nia prospek sira-ne'e, hodi ikus mai ita bele dezenvolve iha futuru besik. Excelente. International Rally Global Job Park, UNESCO, na opción de tener, yo sí, Timor-Leste, tama ba integra iha. Sin, ita hanesan nasaun ki'ik tenke ser orgullu boot, tanba maski ita iha ita-nia difikuldades rasik, ita-nia dezafius balu-balu, maibé ita-nia rikusoin sira ne'ebé mak iha, la'ós rikusoin naturais hanesan mina ou gás ne'ebé mak iha, maibé ita-nia fatuk, ita-nia istória jeolójikus rasik mós di'ak tebes, hanesan ZTL, Institutu Jeosiénsia, iha tinan hirak liubá, deskobre ona katak iha sítiu ida iha foho ida iha Cailaco ne'ebá, Lisulili, iha ne'ebá iha fósil ida ke úniku uitoan, Ichthyosaurus, ne'e fósil ikan, mas 30 metros naruk, boot, moris iha tempu antes Jurásiku nian. Imi haree iha Jurásiku nian ne'e dinosaurus ne'e. Antes Jurásiku nian ne'e ikan boot ne'e. Entaun, ne'e deskobrimentu ida ke boot liga ita kedas ba tasi ida iha antigu nian, ke liga mós ba Europa ho Amérika do Sul. Entaun, komu iha ninia signifikasaun sientífiku, akadémiku, entaun iha mós hanoin katak ita presiza prezerva ka konserva tiha área ne'e, hanesan área, ou parke ida, área de parke ida, hodi ita konserva ba sai hanesan sítiu importante ida ba jeolojia no paleontolojia. Ne'ebé, fatuk ita agora halo servisu maka'as husi ZTL, kontaktu UNESCO, kontaktu organizasaun sira hotu ne'ebé maka bele ajuda ita hodi bele harii parke ne'e iha futuru besik. Sua Exelénsia, hakarak koñese esperansa governu nian katak 2027 Greater Sunrise. Greater Sunrise, imi hatene negosiasaun la'o maka'as loos. La'o maka'as loos. Ita uluk kedas ita hakarak halo mais sedu posivel. Mas hanesan mós kualkér negosiasaun, liuliu negosiasaun ne'ebé envolve osan, i osan boot, rekursus estratéjiku hanesan mina ou gás, sempre iha nia dezafius balu. Intereses oioin de'it, intereses kompañias internasionais ne'ebé mak fó, intereses jeopolítika, intereses da Austrália, i ne'ebá hotu. Ami halo esforsus lubuk ida, negosiasaun maka'as tebetebes, intensifika tebetebes, hodi ke iha futuru besik bele iha desizoens importantes hanesan konseitu úniku atu dezenvolve kampu ne'e. Husi ne'ebá maka, kuandu desizaun ne'e iha ona, ita bele avansa ba atividades téknikus espesífiku hodi bele dezenvolve kampu ne'e iha tinan 5, tinan 6, másimu tinan 7 nia laran. Mas agora ita seidauk to'o iha faze finál negosiasaun nian, imi hatene karik, semana kotuk lori señora ida naran Catarina Cooper, nia reprezentante espesiál husi governu Austrália nian ba asuntu Greater Sunrise nian, bá vizita to'o iha Suai, depois husi Suai bá to'o Natarbora, bá Betano to'o Natarbora, bá hatene esforsu saida, konkretu saida maka governu Timor-Leste halo ona, em termos de infraestruturas básicas, fundasionál, infraestrutura sira ne'ebé importante atu bele hahú indústria petróleu iha Timor-Leste. Sira bá, sira kontente tebetebes, tanba aeroportu Suai ita konsege halo ona, ita agora halo preparasaun para bele iha sertifikasaun iha tempu badak. Ita uluk halo tiha autoestrada ida. Agora ho tenderizasaun ne'ebé maka finaliza ona, ita sei hatutan autoestrada ne'e ba to'o Natarbora. Ita-nia planu Suai Supply Base, sira hanoin dehan ita-nia planu de'it, kuandu esplika dehan ne'e, ita avansa tiha ona to'o tenderizasaun, i hein atu anunsia de'it. Sei, governu anunsia, sira husu dehan, oh, anunsia tiha ona, sin, anunsia tiha ona, agora ita atu avansa ba kontratu, hodi tinan hira bele mai, tinan oin mai ita halo konstrusaun. Ne'e faz parte hotu komponente sira ne'ebé importantes ke bele ajuda prosesu sira be ita atu asegura kadoras, lori indústria mina gás ne'e. Entaun, ho sira-nia prezensa ba vizita ne'ebá ne'e, haree rasik ita-nia vizaun ne'e, ho ita-nia pasus konkretus, esforsus konkretus ne'ebé halo. Exelénsia, pergunta, por ezemplu, prosesu esplorasaun ba iha Imi bá husu detalles iha Timor Gap, maibé ha'u hatene Timor Gap mai brief tiha ha'u ne'e dehan, agora CSP nia hotu ona sira konsege ona identifika fatin ne'ebé mak sira halo perfurasaun ba drilling, perfurasaun ba posu ne'e, iha foho ida besik ba Riti nia leten nian, iha halo loos hotu ona, loke dalan tiha hotu ona, tesi ona be foho ne'e nesesáriu ne'e, i agora sira halo ona perfurasaun iha inísiu de mas neste momento, prospektu sira identifikadu ne'e, ho ita konfiansa uitoan katak ho perfurasaun ne'e, bele iha chance, bele iha oportunidade de susesu atu hetan mina gás. Obrigadu. Loos ona? Loos. Obrigadu, obrigadu ba imi-nia pasiénsia. Obrigadu.